au Baleinauluvatu wiki muni taudosar na Baleinauluvatu ni New Hope Worldwide Assemblies of God Church in Inoke, California samai ya vichungona pakata tambo and sa sanganenda vi sotaragi tiko me baka na itubutuba and daudaka butumai and vi singa tambo and ngole ani kina wale ni klau and lai sokalo and lai laveta kina na bosni na kalo kina nandambula ka ndavi sotaragi talanga ni ena wuni bakata tambungo samai sengani inda sota chukina yenda sabi rongodi ndoma chunga inda sambadi bi rongodi ndoma talengo ena singani ngarabi kalo na singani turanga kau sa wakambula chunga yani kau nuitaka ni tosobina chukuna ngarabi tabi kaboko sibi ni tosobina tunga ngarabi kalo kau wakambula chunga ni bekemni na sema chukumai na bioliwa ni Facebook ongo ni New Hope Worldwide Assemblies of God Church wakambula ni kina bekemni ka weekend bakitala chunga na binaga ni turanga chisu na adaka so lima ni ruku ilo malangi merawa kina nambula o wakambula o weekend bakituga ni bekemni todo sarma viti na onda benua ka bakina na be sai uruvura enda sa unisa tukina ngori ka anda sabi rongo dindo machugani ena bioliwa ni Facebook ongo ka ukenda bakimani ka mbulani bagayanda ndua sara bakimani medana dhubu kisumo manda na masu meroni tambori bikenda na ngona sa tu ngoy matanda kanda masuta na kalo me bakalo ngata na bosni kalo ena na bolongo di chukina ena nandaloto ngo kimami tada ke bikimani na kalo na tamai kimami baga yalo tamai ke bami baga lomala ngoi kimani na kalo koko na kalo nganga ni mbola nga bakata ki kimani dauni we mbuli we kimani ni mbuli na kakeda nga mai lomala ngeda ke buru ngora ni mbuli na tamata me to ta ki kimani na ngelusera kamboli nga ni kabi kimami na namoni vosa ni koni bagarumbeda tu na kalo na malio lala kuni bakatoka yada tagira bagayada ndu sara ni kilata lagana kenre wili na levani kalo era rumbi tungo ena malio lala karanda udhila mai ena bonge ana nomoni kawai na kalo kakemami bagambauta na kalo ni levu sara na nomoni kawai wikimami na tamata kabi kemami na nomoni vosa wikimami kuni abaga suluma na via nimboda kabi kemami na nomoni vosa ni kemami kuni abaga kanira na mano vuka ni sabaga dhori tungango na nomoni viva sulumi na nomoni bakanira na mano vuka isanga kabi kemami na nomoni vosa wasi visara na nomoni kawai wikimami na tamata enda kemami dhingoma na nomoni kawai kemami baga tusani kemami na kalo ndawi kawai takindina sadambori kibe kemami na ngaunongo na kalo ina da chisu soli wikemuni tatauna kiani wikemuni ore rasema mai na kalo sama masula kiani nondambula na kalo ni suli wira indai haleluya na nandalinga rongo na yalo tantola mera rongoda kamani rongoda sara kako ni sabi ya bosa kina wikemami indai na kalo ni wisotabi ena buguni nomoni bosa ni wisotabi telanga ena buguni mbula era lagodromo chuna ndeni mbula so era ngande tigo kibe kemuni na masuna kalomuni tako suni wata kale kemuni ni ware tiki kemuni ni kalo yalo lomo ni kalo koko ni kalo nganga muni ngarabi baka yalo ko baka indina na kalo sore to mati na kalo abuno to tanya bi wakani mati keda nga na sasanga ni mutu muto be wala ngana tamata na kalo au bangala wata na kalo ena ngona sanga ngo prita na nomuni ndra chisu versa umi baka yando ndua kina na kalo au sare lista kayani na kalo hallelujah and be able to live on the invasion of your glory, the invasion of your power, the invasion of your presence. Hallelujah. Metrayani na tamata na bunga rongo di kina ka lago kina nomoni bosa, lago wata kina nomoni glory, lago wata kina nomoni be ba kalunga tag, lago wata kina nomoni be sireg. Hallelujah. Mera taray na tamata
meranga lala meranga ravi kemni viona nomani tamata au krane lumuni alotambo men rondo baga yau na klo mena nomani kina na langi kina baga roroko nomani vosa talnga na rongo den kabini singin dai alwe kabi kima nomani vosa sa segni bulan tamata na manrain dondonga sambulang ana vosa kidanga elang mai ngusumuni wana vosa na lawa ngusumuni ndai yauna kena wanga walanga na kai lawa ngusumuni ndai sa lawa mai ngusumuni mena sotawa na mbola sotawa ngangane na klo baga mamautaka na yalo ni tamata namuni vosa talanga na singin ndau suka tale wale na vaya doranga na bika keda sa talaikina ena kabini singin ndai namuni na baga bidibinaka mastiko na namuni chisu ni baga mbulendina ndondonga endana raida sarani na nonda lesoni ena kabini kuwa nonda lesoni etiko maina chamesa kena wase ndua chamesa ona ni raida sarana chamesa ke baga tiko wiki muni na voltambo yake baga senga ni baga rongo binaka mai ona wilika choko maina chamesa na kena wase ndua na tikine rua kabaga thego ni sawi lioti na tikina elema mona wilika yani oikemunda unawe kangu ndona numa mekani reki sara ndo sa lutu kina kaibunga sa ndau bi bagatobole ndo sa kla sa bagatumbura na ndau sota na bagatobole ina mndo bagambauta ya mitini binaka na dhaga ni ndau sota mndo binaka taudhoko sarakina mekakua naka eali tina lima ikebaga sala ilai na buku wandua vekemdo mekrea wana klo o kwesa sulia baga lebu pe ira ketanga na tamata ni sa senga ni ndaubi baga ndiri ndeni kana sulia nga wa meni medana wili kana kana baga ndia baga peretania una wili chukuma na New King James Version. Scripture reading. Our text for today is from James chapter 1, and we will commence reading from verse 2, and we will end with verse 5. My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives you all liberally and without reproach, and it will be given to him. And chemesa na kena wasindua manatikine rua. Dhabuta tiku kina ko chemesa membaleta na bibaratobole various trials. Taro chungmanda na bosea kachuko various trials. Kaya membale lebu and they are trials. And those sotabi. And then those sotabo kena kasa tuba lagi tu kina naka menda dakabo. Tu kina naka menda dakabo kenda. No takachuka. Kaya kasa tuba lagi tu kina naka menda dakabo. Nangauna nda sana rongo kina ngone bunau. Nangauna nda sana wilika kina ena bosi ni klo. Asaranga naka modakabo. Kakuni obarongo wali tunga mai. Isa tiku kina no muitabi dakabo. O kenda enda nda udaka bata kina klo. Nyo sa dakabo ya sa tiku naka dakabo na klo na kena ndina. Enda umbasika kina, enda utiku kina naka umbasika kina no mumbula. Indiko sala ko dhuru matiku na bendende. Nimbula ekena usutu metiku talanga veko na vuku va kalo. When you go through various trials, various testing, even temptation for that matter, kachubi kena ni voltambo, you must have wisdom with you, the wisdom of God. Kabi basal taki chukin ko chame sa mbalat na kenandong rewi na buku bakalo nakanga medaka mekirei wa nakalo. Ko binakata menondo ulutanga, ask God for wisdom. Ask God for wisdom. Krea wa na buku nakalo. Na imatay ni wakasama weekenda eda nonda ulutanga ngo na kena krei nabuku nadava
Nabuku, what is wisdom? Ukabango the wisdom of God. Nabosong na buku ngo e bosa rambay lew. Kalew na ka e kumuta. Ngo na bidanga na kene bag madala. Kau binakata mo bag madala takay. Na biyala ti makawa. Wisdom is basically practical, moral, and spiritual insight given by God. Nakae sulevi kenda nakalo. Meraunida kilakina nakae adutiko. Naka nambula menda nambula taka. Kenabi kaba yalo menda the kaba. Wisdom is basically practical, moral, and spiritual insight given by God. Wisdom is the means by which the godly can both discern and carry out the will of God. Wisdom will therefore keep a person from immorality, enable him or her to be acceptable to the Lord. Kabe kenda na wasini vuku Proverbs kabe kenda finding wisdom means finding life and receiving favor from the Lord. The wisdom wisdom as asoli Solomon. Wisdom was given by God to Solomon the king. Mateni tui na kenwase tolu tikine diwa gona kai weekenda na vosi ni klo. Gona nona kere o Solomon ne tu yo modi sulia biau na nomoni tamata na yalo savuku meulewai ira raukina na nomoni tamata. Mukila na kabinaka kay nakava ikodei sarawata me lewaira na nomoni tamata ongo era le vunga vandita ko Solomone na tikini bola tambu ka udabuta chugani weekend no ni koira na Israeli era nona tamata nakalo kebaka sa nona tamata nakalo oira na Israeli ena yanga me mere liutaki ena mbula vakalo ena lewa vakalo kinikarua era lewe vunga sa chugna lewe vunga sagani raw na liutaki Bebelutaki kanda toloa ena ngandrem kina na vuku vakalo yana kasar nga ekila na ko Solomoni. Ena daba yavo na bugni na kerkere ko Solomoni. Dua etalita na klo na kai kerewa ko Solomoni. Ka sulia sarngabwa na vuku. He gave Solomon wisdom in order for Solomon to lead God's people, the nation of Israel. The other definition for wisdom, dua, it is the ability to discern right from wrong, good from evil. Kenkarua, it is the power that enables a person to do and say the right thing at the right time. Ninda reza membelata na vuku vakalo, ukenda tovango endangan Nabuku vakalo. Why do you need wisdom? Ani karoni vakasama weekenda ena nonda rongo vunau ena lotu ngo. Why do you need wisdom? The wise person will be able to see the Christian life as James has portrayed it in verse 2 to 4 of our text. Nitigo veiko na vuku vakalo ena rau kina veiko mo reida rawa na kai vosi chukina na vosi niklo ena nonda lesson na chemesa ena wasindua na tikine rua kina tikine va. And the kilama na chemesa ngona kina wasindua na tikine rua kina tikine va enda ulaku dhurumi na ndrendre kina vete maki vunga ena kai vika na verse 2b. Katumongo, whenever you are enveloped in or encounter trials of any sort or fall into various temptations. I will get you an amplified classical. Kachubika in the woloni kenda na we can rendre evunga. Sengolanga na we temaki talanga elebu
Kale wite makitala e vunga. Encounter trials of any sort or fall into various temptations. Sana ikabe kendo chemasa ni wala ko zuru mutuko na bi matanggalin rek ni mbula baka ungo. Okla ni lebu bikemani ela ko zuru mutuko saranga ina ngawon sarango. Kabe kendo chemasa okata mekani reki. Consider it wholly joyful. Asir ni rawa. Mo kata mekani reki na bikandende. Ya mo somora bikemani ngo. Asaranga na buno binakata ngandreba kina na buko. That's why you need wisdom. Nyona tigubi na buko na ridara na ndrengo e bi baka tobole chukina na kalo baka tobole kina na no mbauta ni sayado bi kunan raki mbulungo ona ridara talanga kina e na ngona bongo mo kata mekaniriki enda ndo riki na bi kabinak okay na ndendre e singo sochi ni rawa mandala godruma ya na ka na basika maikina na ka ena vua maikina ya na ka mo reki kina bagalevo ken kerua ena ngono lago zuru mukina na nende na vuku bakalo ena kabiko e baga tobole tiko na nomu baga mbauta. Your faith has been tested. Verse 3 kabika, knowing that the testing of your faith produces patience. Na baga mbauta enduana ka vere vuana kalo. Na bagambauta embula kina na kalo. Na bagambauta enda na rawa ka kina maibwa na kalo. Na bagambauta talanga enda na lago dhuruma kina na vindrendre nimbula enda ndau lago dhuruma. Kachubi kenda na membalata na bagambauta that faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kabi kenda na Hebrews 11:6, without faith it is impossible to please God. Those who come to God must believe that he exists and he is a rewarder of them that seek him diligently. Kambimbi wana kalon bagambota, kambimbi telanga vikenda na bagambota, blate kabi kenda na bosani klo, the just shall live by faith. Evina kata na kalo me baka sudumi kina na mbula ni wosota ya saranga ya na vuku bakalo ona rede kina na linga ni kalo ni tiko na vikandende o lago dhuruma me baka sudumi me baka mbasikati na wosota na mbula ni wosota sa na wosota wakanende na mbula ni ndau wosota wakanende enangai vua takamai vua na tamata na kai baka tokai chiko na mbula taudhoko. Verse 4b, that you may be perfect, na wasa perfect and complete, lacking nothing. Na tamata ituvua na vuku bakalo kwa kachikungo o chemesa na raubua me reida taudhoko. Na ka taudhoko ngo from A to Z nga una lago dhuruma kina na nendre. E ke baga ya libe ko na buku o gona sini rei rawa ka randa da yado endau complain na tamata endau basika na bulan ruka e sengani baga sudumi rawa na bala bakaluka ngandribe me baga sudumi sengani o pasitaka na kena baga tobole na numu baga mbauta yana bika en basika ke baka o sengani o rei rawa na ndendre kina linga ni kalau ni koto kina ni vina kata ko me ba sudumi kina no mumbula na vika e vina kata ko ya me ba sudumi kina no mumbula menda na dikero manda ibida na bosa ko da buti chiko ena tikina ngo ni no ndale so ena verse 4b da reda manda kina e vida na bosa dona bosa ba da buti kina na patient kani karua na perfect kani katolu na complete kani ka ba lacking nothing. Go rabosa, naga taudok rabosa, au ka reni bosa mamona. Rabosa nando mo talitaka, rabosa nando mo kila, mbele te tigo na kena ibogara unimbula, era uwe so taribata.
na patient wata kena na mbula na kai wata kai na perfect wata kena mbula na complete wata kena mbula some person's life that is lacking nothing wata kena mbula na vikata thong wanda ndo na mbasi ka tu na mbula. And God uses these sufferings, God uses these trials, God uses this temptation, if I may say that, hallelujah, so that you can have patience, so that your life can be perfect, so that your life can be complete, so that your life can lack nothing. Do you have this quality of life? Na kena tangan ngo tangan de e bada ba na ndambula ba lo tu chungo and the sa level chungo ndambula ngo sa tiku be kena patient sa tau fo na ndambula sa complete lacking nothing. Do we have that? If you don't have that, this is the word of God for you. This is how you will accomplish it. This is what you have to go through. Uno de manda na boso ngona patient. Amen. Do you agree with me? I guess you will agree with me. Patience is ability to take a great deal of punishment from evil people or circumstances without losing one's temper, without becoming irritated and angry, or without taking vengeance. It includes the capacity to bear pain or trials without complaint, the ability to forbear under severe provocation, and the self-control which keeps one from acting rashly even though suffering opposition or adversity. Sambimbiki na quality ni mbula ibakotoka ichigo na patience. Na bosongo na patience e nona ibalabala na kalu na bosota wandende e nona ibalabala saranga na tamanda bagayalo na tamanda bagalo malang. Mendara idamanda na vunu e dhabutiki na imbalita na patience ka tabuti chukina ni vuana klo mata ni pita akena wase tolu ena tikina rosa ngabulo 1 Peter 3:20 oira era a talaindrendre eliu ni sabo sota bagandende na klo. There you go. Wasota bagandende na klo kasa ndawa wa ena ngauna inoa ni sabarau takitiko na wanga ara lewe vidanga iyo lewe walwal nga sabar mulai kina eloma niwai. Redea nanona vosota bagandende sa tara tikuna wanga onoa sa wawa chunga na klo sa vosota chunga bagandende ena buguni talaindendre itu enangona na rabayavo ena nona vosota bagandende na klo elewa lunga evaka bulai kiba asyanga buana vosota bagandende na klo o debi kenango ena bula chukuma me adabongo. Amen. Anona vosota bagandende wa kina na klo me rao kina buana tamata me adabarawa na mbula ni veivutu karuni pita na kena wasi tolu tikine diwa e bagandita katalanga vikenda ni vala ni mbulongo e tu wa na klo enda baga binibina kina wa na klo ni tu wa na kai voto kai na vosota bagandende sa senga ni mbera na turanga ni bagadora na vosa ni ala ne baka ersana numa na tamate so sa mbera kabe keda sabo soti kenda nga bagandende ni sa senga ni vinakata me rusendua me adabanga na vivutuni ko ira keda nga na tamata tauro mandongo keba mea na lima na mbaki sauti me sa lesumai kina na tura me baka anda bangbo me sa lako kina na rapcha of the sochi ena rota nambula ena ngauna aya with sochi ena tumai so ranga vivutuni na na lima na mbaki sauti ngo me garo mengo kema balur kera vivutuni mengo era sambula chikuna ngo they will miss the rapture. What will they face? They will face the tribulation. Ya sabo sota bagandende tikuna na kau mende raba keda na tamata na vivutuni. Patience is the fruit of the spirit, of the fruit of the Holy Spirit. Mono wili manda bikenda na kalati na kenwa sa lima na tigine rusa ngabuluka rua rusa ngabuluka tol. Ia na vuani alo tamu na loloma na reki na vagadengu na vosota vaka dende. Alo malua na vambauta na alo malmalumu
na iwalwala malo sa sengana na ibunau sa rubikina na veikango na buoni alo tambo ngos mauronika na ngoni wala ni alo tambo ka vina kata na klo me wakasudu mi wikenda me vua takatuna nondambula na vua ni alo tambo ka do wikenda na bosota waka nende yana kerua. Not only that, it is the fruit of the Spirit. It is an attribute of love. Amen. Attribute of love. Matan korneda tingatolu va. Love is patient. There you go. And kind. Love is not jealous or boastful or proud or rude. It's an attribute of love. Kasachigubi kuna lawama. Endundo nume dhurutu ila mongori na kai bagotokai na patient. Kebaka esena ya mosa dagatagi ko saraki na menda sa dagatagi kenda saraki. Na bosoto bukan dende enduane bola nimbula mitiki ni nondambula. Tiki ni nombula. Na salavava ngana tarong na tarongan weekend bagando. Na salavava endo bukan basika tikina na bosoto bukan dende kina nomumbula kina nongumbula. Kene sau weekenda na nomu lago dhuruma tiko na bindendre nimbula na tamata ngai tuwa na vuku ena ndaura raida rawa ni vinakati ena vikande ndrengo mebego sudumi kina na bosota avanende na bosota avanende na quality na nambula na klo embasika na buani alo tambo tuwa na turanga ni alo tambo katu wa na loloma na patient kando ndono metiki nondambula na sala na ndau o sudumi kina nomumbula na nomundo lago dhuruma na vikanende dharo mo dhakaba na vikau ngoni nende o kata mekani reki chama sana wasendu tikineba but let patient have its perfect work that you may be perfect and complete lacking nothing. Vakatara na patient kwa sa lago kwa sa ambasi kama ina nomumbulongori me daga chukna kina nomumbula merenga ambasi kama ikina na kai vina kata na kalo me ambasi ka tu ena nomumbula vakatara na bosota vakande me ambasi kama ina nomumbula hallelujah na kai dhabuti chukno perfect complete lacking nothing. And a suduma maikina nambula todo. Somebody who is perfect, somebody who is complete, somebody who is lacking nothing, go nambula todo. Go nambula vakalo. Murani musongo na bataya, go nambula matua. Amen. That you may be perfect. Na wasn't going to perfect, fully grown. Namata wumbula. Namu lotu vakaristo, namu lotu vakalo. Na mungaraba na klo tamata uambula matua fully equipped sa tu bagarau tu na turango metandara yani vikandre andre mela idakaba na daga ni klo mbeldaraba sa tau vogutu na nonambula. Amen. Complete. Can you remember the complete? Whole in all each part or free from defect. Obaka samtaka sara na tingini bolo tambu kwa ni sawa bagara utaka chiko na kalu na turanga na nona sungu lilotu eseni tawinduka eseni sasa nuki eseni dha ndu na tikina. When you are complete, you are whole, you are free from defect. Kona kato dosara konda defect tukina nambula na lasu na lawaki na vosa kundu. Those are things that defect atu na nandambula. Sengni the function vinaka tukina. Lebu chungana wakatara masa do kaina gitu wakatara masa. Iyo santa melo tu hallelujah. Sabi na katikin me mbasi ka kina tamata todo kutuna. Lacking in nothing. Ngora kada buti choko shamel. Lacking in nothing. O devi kemuni oni warro chumengo era ni davuti bi kemuni na nomuni mbul. Na sarnango. You are lacking nothing. O devi kemuni. Do vi kemuni era ni tudake?
May we liki, may kilai, somebody who's lacking nothing with no weak spots. Singani tuna na malumalumu. Not deficient in any way. Amen? Hallelujah. Can you remember? They are good. Trials are God's means of producing maturity. That's the conclusion that I want to derive from those three words that we have said. Trials are God's means of producing maturity. Matua, seni tawinduka, seni sasa nuki, sangani dhatigo, indua na tikina. Nakene ketolo ni baka sama weekenda. And on the rango bunao, and a lotongo, mokerea, wa nakalo, nabuku. Gona nongi tabi. Mokerea, wa nabuku, nakalo. Ask God for wisdom. Abaka sama taka chukuni kuwa na tikina go ask God for wisdom. Betul sa suli kwa sartunga mai naklo. Abaka sama taka chukuna turanga butunia kwa sa chungo. Kwa token chuko kwa na Amazon. Sa nanumi chuko with a few years time, of course, is going to be the first trillionaire. Is a multi-billionaire now. Kaya kami sa tukuna mo koya, wika mo daw na le vida daw tukungori, daw kere labo manda may viyaw. Au ka vigo na application ni kere labo eda daw iwi. So na kere sa tunga ni au kere manda ndo ng bilioni. Ya era ni sulema mbati tuwa ng bilioni. Kaya so kere nga ng milioni. Satu no quando sa kere manda mai kamu dona le ndona ndrau quando barro chuma ingori ena ya ena kana ka ubina kata mukachu weekend na klo satu no kwa na kauni la godro mchungori ni ngandrebo kina na buku bakalo do kere mai via wembini tungo ubina kata musule ni bikamu do mora na ndo na understand ta kana ka wili grao kina na bika sa ya do to iburu na ngauna ni kuwa sa senga mai na daga sa tobi matenga mai na tamat. These are the things that we are going through now. But we need the wisdom of God so that we can understand and know God's will for what is happening in this end time. Verse 5a, inonda lesoni. Amen. Ikebaka sa laylay na buku wa ndua wikimundo me crea wana buku. Nakena bosa bagabitingo kati wa laylay kena mbale sonaka. Nakena bosa bagaperte, and when if you lack wisdom, if you lack wisdom, ask God. And the sabandi tagarama in dangan rabatozo na buku. And the buku ni windende and the ula of the ruma. Ko Solomon na tui and andrebo na buku. Me rauki na bua, me vilu taki, kabaka tula wabinaka, and the buku ni tabi mengarao. Dona turanga talngango nebo tam ko Josefa suliwa na kalo na buku merao kina ni bo tulewa bagabinaka ena ngauna ni launga ena bono go ichpita taraini na bono to dogo taraini na bono bo volita yangona kai weekend na bo tam bono wilika weekend from Acts 7, 9 and 10. I will read to us, and I'm reading from the New Living Translation. And the patriarchs becoming envious. Artona tua kai Josefa sold Joseph into Egypt, but God was with him. Verse 10, it says, and rescued him from all his troubles. And God gave him favor before Pharaoh, king of Egypt. God also gave Joseph unusual wisdom, so that Pharaoh appointed him governor over all of Egypt and put him in charge of the palace. Erunaka lele with the kabana with Joseph. Maybe kind of ready to my taking and the willy chingo and not to the apostle. Dua favor before Pharaoh. Nakalo is Julia with Joseph favor before Pharaoh. Kato voko membeleti Joseph satali tangago na tui ichipito go Pharaoh. Kani karunika suliwa unusual wisdom. This is no ordinary wisdom.
It is unusual wisdom. Pharaoh recognized this unusual wisdom. Ekilabi nakasaranga Pharaoh na vuku matalia etiko ve Josefa. Raukina ve Josefa metoda na lewando ndonu ena ngauna ni rabu singa mai Ichipita. Baka tule wata kina kwa na kata dhoko ni mbera mandangani azo mai na rabu singa sa lako kina na mamaru ina kena mbiu baka tiki na kai tamu siki mai mea dhoba na ngauni na dhaba ya rawata kina ngo ko Josefa au kabi kemuni na vuku bakalo e sulewa nakalo na vuku ngo sani mburi taka nakalo na vuku ngo mea dhoba saranga mai na ngongo au kabi kemuni sabi na kata nakalo me download taka ni kibi kemuni me sovaya ni kibi kemuni me bakasu dhuma ya ni kibi kemuni me tikitu ni nomumbula kemuni na tama kemuni na randini ni bei matu wale ngona buke ngandrebi me raukina muni baka tule wabi na kataka na kame mbaleta na nomuni mata wale ngona ngandrebi ngona buke ngandrebi enda wono ni bingarabi na bei volleyball bola ngona buke ngandrebi unusual wisdom nindo na tomate tiku buana kalongo enda redani enda kurumbuinga enda kuretagilinga hallelujah and the luwai sala and the buni lewa matau etaucho engandrebe na matini tu mai biti hallelujah engandrebe kina na bukungo itau na bukungo wadi chuko na bukungo na signi maleo kina endo na tuba so na ngauna na ndre yana mbasi kanga kina na binaka na dhaba na buna na buku bakalo kwa sulema na kalo kwa taucho kina na lewa endo na ndua bata taudhoko ninda sa ngandrebe na ngauna nikua na kai baka toka ichiko na unusual wisdom ya soli ve Josefa. God is ready to download to you unusual. Lele tumbeka bigo na buku. Sena tumbeka bigo na buku. Wiko ngandreba na buku. Na buku e mai wana kalo. Na buku mo krea wana kalo. Mo dhabuta mandabika na membaleta na buku ngo. Na buku ngo ay soli nga ni kalo. This wisdom, or the unusual wisdom that was given to Joseph, it is a gift of God. When it is a gift, it's soli nga mai. You don't have to work for it. You don't have to earn it. It is a gift from God. And God wants to give it to you now. Laba modakaba. Ngona ka modakaba. Na we kangulo mani. Mo kre wana klu ena bagambauta. Ngoda chiko toma na chiko na mo kre wana klu ena bagambauta. Verse 6a ni matai ni chema ngona kena masindu na verse 6 verse 6. Kabango ye me kere ena bagambauta. Me ka kuni baga titinga. Kwa sa baga titinga. Sabakanga na uani weitui sadengina ena dhangi ka wei tumbu yaki. Verse 7 emeka kuni na numa na tamata kwaya ni na rawata indua na ka maivua na turanga. Verse 8 atamata loma rua sa ya meke ena nona bala kedanga. Okay, kachukungo ochemesa mo kere na bagambauta. Kere na bagambauta. Okay. Toro na kasara. Kwa na bagambauta nga kwa sa baka tobole chukumay dake. Kwa sa testa ki chukumay dake. Ya talanga na bagambauta nga ya mo may kere kina buwana klo meraoni. Sudu may kina ka soli may kina na buku. The same faith that has been tested, that is the same faith that you have to use when you ask God for wisdom. Do not doubt God's ability or desire to give us His wisdom. With no doubting, let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. The one who doubts and lacks faith should not expect to receive anything from the Lord. This lack of faith and trust in God also shows that we have no foundation, being unstable in all
our ways. Mendara de madana kachi wike na verse 6b. Kukwa sabaka titinga sabakanga na uani waitui savangina and avangi kavei tumbi yaki. Kukwa sabaka titinga sabaka na uani waitui. And over na uani waitui, a wave of the sea is a fitting description of one who is hindered by unbelief and unnecessary doubts. Na uani wasa ibaka madhala takatiko na nambula na tamata vakatiti nga. Mendareze mandana melata na uani waitui. A wave of the sea is without rest. A senga ni tikondei, a senga ni vakadil. And so is the doubter. A senga ni tunde na ua, ibito segi tunga, e vakakwaya na tamata e vakatiti nga. A wave of the sea is unstable. And so is the doubter. Na tamata loma rua tau vakambauta, e tamata unstable. Mokaronga tamata vile reaki. Rosote ni bosa kaukawa. A wave of the sea is driven by the winds. E vangole rara tunga na thangi. And so is the doubter. E vangole rara tunga. Saba madalanga mo indongo, sama ikuitu vango. Sala ko talamendoni vodala, tore sa tusar tumaiwa. E vakatunga na vito seki ni soate na wasa eh. Bate na bunonga lau kinawa. Sa kautalanga kina na soata. A wave of the sea is capable of great destruction, and so is the doubter. Na uani weitu miaki, karanindo, vakabofoya, me vodakina, nambula ni tamata. Yasaranga, na tamata ndo wakatitinga. Verse 8, in on the lesson, ni chemesongo, a tamata loma rua, sa ya meke, and a noni vala kedenga. Kau bikenda na bosi diklu ia menda na dingoma baltai ba maval tai chumegina na tamata e tawbambota na tamata e kerkere na tawbambota e na tamata loma rua. New King James Version, he is a double-minded man, unstable in all his way. Na tamata loma rua e na senga ni ndua na kai rawata senga talanga ni rongo dina na kerkere na tamata bongo Matamata loma rua, matamata bongo e rutu na lomana. Dona ngona e baka loma lang sertunga. Baka lelenga sa baka bura tu. Dona ngona e baka yalu tu. Baka lelenga sa baka yango sertunga. Dona ngona e baka mbauta. Gaya otinga sanda rongo da kedenga wana baka titinga. Sagani rawa. He is unstable in his ways. Senga nindei. Na kalau okoya endo soma na masu. Una baka madal tama da mbeleta na kalau okoya na soma na masu. But baka madal taito chunge na kalau okoya na soma. Verse 5 baka madal taito chunge na mbeleta na kalau. You should ask God, who gives generously to all without finding fault. And NIV translation. They must ask God for four facts about God that encourage us to ask for this wisdom. First, God is a giving God. Amen. Asking around you cannot take away that from God. Sindo no kaya ni kalu mburumburong senga. Kwa na kalu loma soli. Na kaya tungo wari tatuanke na loma soli. Na kaya mbuli tungo na mati ni singa. Ni mbuli na mati ni singa. Adhaba suletumai na mati ni singa. Suletumai na katakata. Suletumai na rarama. Hallelujah. Blatea na ka etu wana kalo. God is a giving God. Giving to those who ask from him. Ask from him. And then sulia nga nakalo naka. God is a generous God. God gives generously to all. Alo sabu nakalo. Ni ba madao taki na wasongo na generous. God is generous. Kene mbalimbali chikubiyaw muna biya ba madao taki. O kwa sa tu bagarau tu mesulieni na ka weekenda balateni sa viesulia kene karua elebu tuwa. So na tamatera ni generous. Ngayon nga ni takibia nga tunggal lang sa siya nga may biya kaya. Tinangan ni visulia. Sinibaya na kao. Kaya baka na kaya to do na buku to ngo. O kanda ke ngo. Hallelujah. Tunga na buku. Hallelujah.
generous because he has got plenty. He has no favorite recipients of his gifts, but he gives to all classes, races, and types of people. Praise the Lord. Sakena ngonungo mersana kerekina buana ko na Joseph. Hallelujah. Na kaya bagato kaya na unusual wisdom. Wira na Joseph. Hallelujah. Wira mera bilu taki. Wira mera nambasi kena buno ni bilu taki kere. Bilu taki na songo le loto. Bilu taki na buno ni ana pali bola. Bilu taki na mati ni tu. Mera tu vake na Joseph. Mera krea buana klo. Na kaya bagato kaya na unusual. Nira sa krea buana klo. God is a giver. God is a generous giver. Kene katolo ni ka. Membaleta na klo. God gave without finding fault. En the second year kata na kalo na malumulum bata na malumulum tutu do wekena e mbini kasauru na lebo ni malumulum eni na o ni na sulema na kana kalo en the second year kata kwa na malumulum en na sulinga mai. God does not give in such a way as to humiliate us. He does not chastise us for our failures or hold our unworthiness against us. He is always ready to add new blessings to old ones without finding fault in us for our many shortcomings. Amen. Finally, God promises to answer those who come seeking wisdom. A request according to his will receive his answer. And on those sulevi kenda buku ninda sa korewa berate tigisar tungani nanambula na klo mesolia vagayao yo multinia veo kani ene kabini singendai na ibunau ongo. And then andreba told you na vuku mai wa na kalo. Kuno bereak. Kuno ka osistanga si okanga ngo senga. Oyuko saranga. Na ibunongo embaleti ko saranga. Na vuku e kabinak ela ko mai bona kalo. Oyuko andreba na vuku. Na vuku ngo andreba na mumbula and a base singa. You need wisdom in your life every day. Amen. Na vuku ngo and a rauki na veiko mokila nandrendre konda usotaba. Sabe que todo le quito que no me bauta con anda ureki rawa na ngawin nendre brata na bugungo na tukuna biko na ka na mbasika mai kina no mambula niko sa lago vurumayani na buguni bosota brandende sabe que sudu mi chukumai na ngawna ni no mundende na bosota brandende hallelujah ni sa sudu mai kina no mambula ni sabe ko tia na kota na matua kana senga kina ni na baga mele rawa. You will be complete, lacking nothing. One bull and the Tagana clue. What Tarangana Bula and another Kinana clue. Langi, Kinaboro Rocco. Amen. Some of the weekend and on the wrong with Bunauka Botany, wrong with Vinagayani, Matata, Yakeva Serani Matata. And sa rabichu wanelo tambo o koya nangai wang matata takaveiko membaleta non de lesoni ene kabini sini nai sa tu warau tu na klo sa mai ndomani klo chunga bekena sa tu warau tu na klo mesule weekend todoko abuku dona ndende sala odormo namba kuma ingwa mbadi ndo tala ndende na be tamba mbagi tungo na senga ni na senga na ndo baga ngata na ndende na klo me baga matu taka kina nambula kakene weekenda na bosini klo okata mekanerik medana dhubu kisomo sara na masu awina ka veke mini sa masungo ni masu lo mananga ksara no masu chunga bunongor ke utiko dondo pray out loud. Ask God that you need wisdom. Ask God for wisdom and you ask in faith. Medana dhubu kisomo sara ma and masu kimam rei veke mini Yahweh na ne mami kalo ena e kabini singin dai kemini na kalo koni sa kalo vuku nga kemuni na kaloko ni sa kalau kila ka nga kemuni na kaloko ni sa kawai nga uni kawai takatuna ne mami mbola na mbola ke mami lako dhurumo ngona mbola malmolumu na mbola nruka uni vinakata na kalo meke mami tau thoko na ne mami mbola uni vinakata meke mami tamata ka ukawa tamata nga au sabi masu lagi chugani enda ya masu chugani kalo malangi au na numira chugani tamango uira rabaro rongo mai na klo ena buni kara lago dhurumo chuko ngona klo bebakan di take na nambula na muni bosa enda bebakan di take na muni bosa na klo enda bebakan bukoi na muni bosa enda bebakan yabalati na inaki mimbi ni kena awasina na muni bosa mera kilakina na tamata na ka
mera thakaba. It's not about me. It's about people that who hears the word of God. Hallelujah. Me habalatine londa. Mera kerebe kemni na vuku. Mini tuvi kemni. Osa masu ne kabidi. Vere kedera sa vosa mini. Vere kedera sa ngangande. Vere kedera klo sa kere this moment in time. Au masu na klo munisa so vava yau kina matania londa na vuku vaklo na vuku tuvi kemni. Hallelujah. Ngone soli walenga koni sasu levi kem. Kamu sa ngoma. Ena bauta. Kamu sa marau tanga ena bauta. Mami sule kene bikem ni. Na nema mi baka bina ka dede kiana klo. Mena moni ko ikem ni. Hallelujah. Sora staba chuna nende. Hallelujah ni bukera ena buku ni mbulande. Sora tobi mate ni viva mulai na klo kene ngona. Mera ngala sora bisuki o maso na klo me bangala taki na vishi ni mbuta mbuto na vishi ni waza mera ngalala baka ni na sere kabira na thaka ni ala tambo. Kena nonda mbula na kabini sini dai mastu kuna damani nga chisu ne baka mbula nina ndonga. Emeni auna via baka mwadiani bikemuni ni mbera ngani baka mwadiani ka baka mbota ni vunga bikemuni ni sa chet chukumai ni sa biboyal nganga ta chukumai au binagata mo ni tonga mai ni maro taka that you like ni tonga ta ni sia taka ngani na ibunongo ni sia taka if you have friends you have connection endona sala mo bandeo taka ni kina na boss ni klo. There are a lot of people out there that they need the word of God. You can play a part, hallelujah, by sharing this live streamer video shooting to your friends. Amen. And I come and singalutulebu and madhamingo. Singalutulebu and madhamingo and abagadur talchungan and on streaming. Kana abagatoka chugana streaming and go just chatting. And I was seeking the boss in the call and then I beat law and rongo chugani and a walu na kalo and a kabi. America singalutulebu kimami. It's Pacific time, 8 p.m. We came to my video in Singapore Umbuka, Fiji time, 3 p.m. in the afternoon. Guys, semamay na madhamingo and then ngay we rongo din domo taleani ka wambo na lako binakachukani na kato doksara me ukichunga kina nandambula wayalo halwa muni kolungata me de kolunga ma kata to doksara madhaminakasa tui matana me nona kina na klo alang kina boro. Be blessed. Be blessed. Be blessed.